Biscotti Crackers Dimmi, Ralph, quella bottella giù è quella che stiamo cercando Eh, sì, Benny, dai carichiamola Come mai devo fare sempre io tutto il lavoro pesante? Perché io sono più forbo di te Ah, sì, questo è vero Zoo della città Ehi, Benny, spero che a Kadol spiaccia la sua nuova botte Anch'io Ah, go, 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 go Ah, go, go, go Ah, go, go, go Ah, go, go Ah, go, go